Masang'ay kinalima ni sangian'ay haivang sinakuniana simangi tuzau tangi titanta simkenna tangi azasakaimo tumita tuzau sepah kinalima ni sangian'ay tuzau patapunana tuzau saiyungan tadamuana patuhungan kinalima sangi'ay tu haivang'ay tizau hasi tu nisangiana tuzau pasupah tuzau nay nengitia asana kaya tu nisangiana kalilizakana mazumun'ay pasupah tuzana kvalan'ay takanavnusana ay zau waway kinalima pasangian'ay tizau suyen sakay ci tuwak nakuniana simangi tuzau sangkuna kvalan sangiana ti tuzau palingkian'ay sakay zau impanan kaynepan zau sakay zau katetan zau nengiti titaan yasangku tazau talpawan mlilizak tita temita tuzau hayvang. Azu pkobatangay tazungan salakyaw yaninguna sikaput ay azau makzi tazau ninguan titanta simkna azu nengi ipiran ay sacayan kinausa kaniaw salakyaw zaunani zana masangay kvalan ay sangku stangi sangianati tuzau nengi ay sepawan talalpawan ay tingki zau nisnangi ay tuzau singkumna ay haivang ni sangiana ni tuwak tuyaw zau patita. Ya kutana na ikusa maitakucien tsa puloan kadamuan nani mimtu nazawai zana kevalan nani ya ya ta yasumis zau mimtu zana kevalan tangku nani maitu mimimetai na sumista ta janta patong tadamuan nani sanum jingku sanuang kutia jibna sin sanuai mikaya mimet masang ay kunani yauti mimet na pakaian tunazawai yau yau tita uhuangku ay ku patikyah jingku kasyanam an anu mai ku mimet nani tiana pa mimet na kevalan tajan ta ta dinu jin ta ta 族群里面呐，啊，ta hakitan ay ta u misak kevalanai jingku sa hana mimet ay ko。 因为杜瓦克其实之前是在光复，然后他自己有在做那个弓箭，对竹子跟木头也有一些经验。但是我们这种渔权的做法，他当然应该比较没有之前的经验，这样子怎么做，所以跟这些老人家就可以一起学习。 Tasiwa peting yopitu tasawan siangatuti cituak melavu tuzau kuang tzu pathongan ai zau maipama semangi tusangku ti zau tuak hakana yawa zau musupahai nengi kenaliman semangi ai nazawai cisuyen mesangi nani siangatuti ajimna tuzau sangku ai haifang semangi nani nengi ya anemna hakana ho supah nani siangatuti。 饲主跟姑业主啊，他们是重生的，然后他们第一是重生更可以抵御那个东北季风跟台风，所以他们才会长得好，然后他们才有力量长出更好的竹子这样。然后另外是他们的竹节的纤维非常的结实跟厚实，竹节，哎竹节。那个部分啊，它其实贵族其实竹节会比较，就是短一点嘛，会比较薄，然后它就很容易你一剖它就裂到很多节了。竹子要很慎选，第一就是你的竹丝要很直，就是你不能长的竹子有点歪掉。冬天到春天，我们可以保存1个多月到2个月。那如果是夏天的话，1个月都不行，20天就要处理完毕，因为它脱水之后它很快干，太干了，很快干。然后我们在剖的时候呢，就很难处理，更硬，硬，非常硬，剥不开，没有水分，对，没有水分，对，完全没有水分。它很硬，然后也会比较密实，你要削也不好削，不好削。Ni senangi tuzao haivang nani pakazi tazao manmit tuzao nayan siyangatu mana kevalan muazza yazao pasangian tuzanat nayan ay haivang ni zusatohin ay manawa mazao sangku ngitana sangi semano nani sangku zao nani usyak nayan sangian ta senangi zao sim kena zina。我们那个捕鱼的啊，捕鱼的渔具啊，有一种叫散固，它那个是一整只竹子这样一体成型做起来的，跟阿美族他们是用分开的一只一只做的不太一样。这样，那我当初听到的时候，我觉得一般人大概不会觉得它有什么特别。那我自己觉得特别是，我很喜欢那种单纯的东西，跟啊，我一直在找一个连接点，就是我们做这么多的文化的这些精致的文明啊，我觉得最终还是来自于大自然。然后我自己也很喜欢跟自然有一个更深的连接这个部分。所以这些创作，我们的造型我都会保留这么原始的，就是纯粹的样式，然后再去做变化。所以我们用伞布来做，我都没有，我跟你讲，你都会看得到很单纯，就是有一个竹管，然后再去做变化这件事情。 Yauti knasyanemna syangatuti azna mafedong cituak sakay cisuyen nani mayu azu masang ay sangku senangina syanganu kanew mafedong nani yauti taan mana tu pakazi tateptefan kanew nazao mituturu niya zaot nayan pakazi tateptefan kanew mafedong sangiana patu impis ya zaot nayan semano cisuyen nani azuti me qigong ay cituak semangi。那个作品叫做森林系列，那就很像竹子在呼吸一样，就是那个系列叫森林系列。然后，它其实是那时候跟杜瓦克讨论，也是我们研究出来的新的刀法，就是它是从中间剖开，就是竹管好好的，然后从中间剖开，然后再把它撑出来，它的中空这样子。所以我们说我们在研究，就研究这个怎么剖的过程。我就跟他说，他其实很像隔空在练气功这样子，就是说他，因为我们这样剖，其实有一个很可以直接施力的部分嘛。可是你如果直直的，就这样一个圆圆的，你要剖，它第一就会划刀，然后第二是剖不小心会剖到对面去，所以你的力道要刚刚好，拿捏的好，你要下去，但是不能透过去，你要下一层而已，不能到第二。他如果心里有点烦躁的时候，都会做不起来。因为竹子它是圆的嘛，然后你要剖成同等的剖片，剖片，其实一开始都是很困难的，对，就算你把等号画好了，但是那个刀一直没有办法找到很适合的。其实这样讲啊，我大概采了100支，只能做10支，做完十支还不见得十支是完整的。因为你修好之后，你要撑开它，还会断掉。所以五六支，那时候我刚开始大概是100支，大概五六支是完成品。对，刚开始的时候。我刚刚在讲说杜瓦克有没有觉得最困难的那个合作，其实是刚开始要去突破这个部分的时候，因为这些技术是没有人做过的。那我自己想象，我觉得既然单边可以剖，那我们中间可不可以来处理看看？所以其实这里面都是在研究材料的可能、技术的可能，还有它的技术可不可以去做到这样，就我们就要一起把这件事情做到。 Masupakti vetong kakes tutnayan cituak nani syangatuti mesangi wanaika taan mana mesangi nani timangu izana titnayan azmnaya yau nazau tingzen ay nayan nani anu mai yau nengi anemta mesangi nani kasukau。 萨萨诺吉那那扎万达那里太传统，买多变化，sa mi sianam tiajibna mi ninjun sa画画，mi tulis tiajibna an sa an tulis ajibna sa tulis 该数呢台湾开sa 我就开始画画，画很多造型。那时候sa一当过那里，很多部，是不那个现在。啊。sa ay ko siya nani不可能经过。啊啊嗯，哇，不可能加胭脂那要该嘛，没wasa may kasang ita ma nino cinta may tananam tu na way kalakoy wasa可能mazak mahap si ay. An nakulkunian ta mi pakangi mi bedong mi hes na ni kan kun nan jing ku tai jipan na an zao。杜瓦克其实画了很多设计图，他就画了很多城堡啦，还是弯弯曲曲的造型啦，很像，我们就说，哎，蛮多都像女孩子的身材这样，蛮像女孩子的身形这样。他就有个系列叫《窈窕淑女》，就还真的窈窕淑女，窈窕淑女。然后就是真的有这样子的造型。那当然，窈窕淑女就像这样，就是要有身材，中间小，然后也有一个肚屁股大这样的感觉。那藤环就有从大跟小，还又变大。结果我们就刚开始第一次要做的时候，就想说，就想要让竹子从这边大，然后缩小以后让它再撑开。结果他跟那个龙哥两个人一直弄了老半天，那个竹子就是不听话，就是不听话。后来就说，哎，怎么一直转啊？他那个藤环整个都转掉，然后就整个形状就变掉。后来我们就后来慢慢调，慢慢调，后来说，哎，旋转其实是它自然的状态。那一次的感觉，我们做到最后，其实它旋出来的，虽然那个弧度不是很大。我们会发现哦，这样其实也蛮好的哦，就是后来它其实会自己旋动哦。 Zao ni senangian ay haibang na zao matapun di kanyao semangi tu zao simkena ay zana kebalan masang sa haibautan ay sangku tangi titan tanani mohakaninan simkena ay zao zana tingkina repau ay zao sakay zao nay ninguna titanta spawanta ta zao kasukan repau nani simung nangita tumitaita tu zao haibang na usawa mapataita yau pama nangi kaya iungan wanay ka yau pama anem na kanyao tu sasangian tu zao sangku simkena muman mesanginani matita tati tu zao simkena nisangiana。它这些都也是用竹子，我们那个散固一体成型，竹节在这边都没有被切开，所以我们那时候在挑战这么弯，在90度的弯曲，然后要怎么弯，然后它也做到。所以散固真的很坚固，是，就是它的内缩的那个力量会很大，所以它中间我用藤环啊，再把它处理起来，它的承重力是非常够的。那另外这个就是那个沉睡的呼吸啊。然后它是，这个是用很大只的赤竹做的，比较难是，我把它做出它不是只有圆，而是螺旋状，就是它的竹子这边就是这个地方没有被剖开哈，然后一整只，然后可以把它打开出像扇子一样的造型。那里面这个力量都是用黄藤去撑住，所以这样的幅度跟这里是都是同一只，然后我用藤啊哈，黄藤让它变得像六一样，有没有？去撑出来，所以它这一只到这边缝就这边停住了，哎，它这边其实有缝可以进去的，所以就是像这样一个螺旋的感觉，这样。我就想要试试看，可不可以散固可以变到这样子，所以它这一件看起来这样子嘛，它其实很大件，就是让人可以这样乘坐，所以它这样凹凸就刚好是一个坐下来的位置，对。你把笔打理能安爱着。Nani nisnangina sakay ni pataytana pasupak na ay zao sudat pakaji ta zao tulisan matita tati usawa matnayan ay zao sasangiana yau ta zao kuang tzu jina ay lepawan zao muazak ni kasyanem na sasangian ay nana hozang ay nazaway kauman simkena taytanta pasupeh tu zao nayo ketemu ya zao parin senakunian sangian ta astak tu zao lanem titanta edengat azu syufanawali na zao mai dikeneng kanyao semangi tanginani pasayati muazing tu sasangian ta zao nai zao kukong nayin cina ai tu zao sa izana tu zao tatati haisakawan ai sangiana。哦，我现在正要画一个，现在是有一个案子是故宫南院，他他们现在在应该是户外想要做一个遮光，不遮太阳的某一些亭子，然后是在要进去他们的建筑物的某一些步道上面，因为他们现在遇到一个情况就是，因为是新的空间，然后步道很长，要走到他们的建筑物的地方，然后来的民众会非常的热，然后他们树也不够高，不够多，所以他们想要用一些艺术的方式来做一些，让人家休憩的小亭子，想说用竹子编出一个很简单的茶棚，然后这边其实就像可以喝茶，也可以在这边聊天的地方。那它其实是一个很简单，然后又可以呈现一个氛围的空间。然后下面这个地方再把它收起来，把它放在一个竹管，或者是放到一个容器里面把它收住，然后它就会拱出来了。所以其实它是一个非常简单的原理，但是就我觉得也蛮有趣。那后来形成这个空间啊，你如果它一个穹隆这样，你人吊上去，它都不会垮下来。它有那么大的力量，所以它编织其实会有一种力量，结构的力量，这很有趣。 Nisangina kaya ay u tatatian ay zao ni zo nengi iungan simknatay tanta nengi ta tumita tu zao ni sangiana simknana supakti tu zao takna finusanta ni sangiana ay khaifang na zao kwang u pathongan ay zao nani kauman anamna ngitsangi tu zao simkna ay nengi ay zao pasupeh tu zao zana kevalan ay masang sasangian ay khaivang pasupeh tu mazmunay kangi takna vinusanta pasupeh tu mazmun ay tunazao ay khaivang.